t-shirt. There you go, Lex. Oh, get it back, girls. There goes that thing. Sorry, she ruined your footage. Oh, Lex, bad shot. Good job, Alexis! Get to the net! Oh, Lexi. Come on, Lexi. Calm it down. Uh-oh, they might be in the way now. Oi. Good job, Matt. Oh, dang. Come on, girls. Plant those feet, Alexis. Good job. Good job. 9? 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 9